Aruba nos ta for di e ex Wari Polis di Playa. Pakiko nos ta aki? Paso un par di siman atras, por lo menos un luna atras, City Inspector a bin, 24 ora tabata tey, nos colega Nelson Smith Andrade tambe tabata tey aki, na momento cu nos ta ilustra con na werki e lugar aki ta, e ex edificio di Wari Polis aki den Wilhelminastraat. Unda cu ta tin hopi sushi, adictonan ambulante ta tin e trasnan reboltea, tabata holi stinky, tabata haci nan porkerianan, etc. City Inspector a bin hunto cu diferente departamentonan caminda nan a haci limpi limpi. Nan a saca tur cos, nan a bai cu e sofanan bieu, nan a bai cu e mesanan, nan a bai cu tur cos cu ta tin, nan a bai cu nan y laga e lugar aki limpi limpi aki den den Wilhelminastraat, e ex Wari Police bieu. Ni un par di dia despues, nan a bin y cuminsa cera cu plywood aki den e area caminda e Wari Police ta, unda e adictonan ambulante tabata bezig ta drenta pa asina coy diferente cosnan, haci nan fechorianan, etc. Nan a tapa de las un porta, de las un bentana, par dilant tambe si bo wak bon, nan a tapa tambe cu plywood pa yun hende no drenta ni haci nada mas. Pero, pa nos casualidad awe djasabra nos a bin pasa ki bandanan y a tuma nota na momento cu adictonan ambulante a bolbe kibra un di e plywoodnan, a bolbe kibra un di e plywoodnan pa asina nan drenta y bay e denan y sigui haci nan fechorianan. Y ta di lamenta na momento cu e departamentonan concerni ta haciendo nan esfuerzo pa tene area aki limpi, pa tene e lugar cera, proteha si tin materialnan asina valioso pa cuerpo policial denan. Y ta di lamenta cu e adicto ambulantenan ta keda bin y kibra e lugarnan aki pa nan haya un lugar di drumi. Mirando cu e situacion ta alarmante aki bou nan caminda e adicto ambulante ta frecuenta, kibra den auto di hende etc. Y awo a kibra porta di un di e lugarnan cu ta pertenece na cuerpo policial keto bay, aunke e ta abandona, e ta den cay den otro, nan a cerele pa asina evita cu hende ta bin kiden nan haci desaster. City Inspector a haci limpi y ta di lamenta cu a kibr'é y a bia atrobe. Ami ta Joshua Bryson hunto cu Benny Lee pa 24 ora dot com. No lubida cu nos ta e prome den noticia.